Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qila mongko lamun den ucapake fala buddha mongko ora kena ora mengqadrin saking sak kadar minat dunia saking donya liyakuna supaya ana apa sak kadar saka donya mau iku qawaman dadi penopang hidup lan kedue kita. Kita kan butuh penopang hidup. Kalau kita tidak punya dunia sama sekali gimana? Fakaifa nazhadu mongko kepriye zuhud kita fiha ing dalem dunya. Bagaimana mungkin kita mau berzuhud kepada dunia seluruhnya wong kita butuh untuk penopang hidup. Fa'lam mongko ngerti sira an-nazhuda ing stune zuhud iku fil fuduli ing dalem punjulan. Yaiku mimma bayane saing barang layah taju kang ora butuhake sapa wong ilahi maring ma fi qawamil bunyati ing dalem penopang hidupe badan. Penopang hidupe awak iki, awak bunyah itu blegere awak. Zuhud itu diterapkan pada apa yang lebih dari yang dibutuhkan oleh badan untuk menopang hidup. Ya. Kalau kamu sudah bisa hidup dengan nasi sepiring, ya kamu harus zuhud kepada piring yang berikutnya. Fal maksudu mongko utahe kang den karepake iku alqawamu penopang wal quwwatu lan kekuatan hatta ta'buda sehingga ngibadah sira Allah ing Gusti Allah Subhanahu wa taala la al aklu ora nek mangan wa syurbulan ngombe wa taladzulan golek enak-enakan. Yang penting kamu bisa kuat untuk melakukan ibadah, bukan mencari makanan yang lebih atau minuman yang lebih atau mencari yang lebih enak. Wallahu taala uta Gusti Allah Ta'ala insyaallah lamun ngersakake sapa Allah Ta'ala iku aqamaha jumenengake sapa Allah ha ing bunyah tegese menopang kehidupan badanmu bisain kelawan suci-suci wa sababin lan kelawan sebab wa insyaallah lamun ngersakake sapa Allah Ta'ala mahlur Allah aqamah jumenengake sapa Allah ing bunyah bighairi sababin kelawan tanpa sebab kal malaikati kaya para malaikat ahli musallam. Gusti Allah itu kalau menghendaki untuk menjamin kehidupan makhluk ya dijamin saja kehidupannya. Mungkin dijamin dengan memberikan sebab yaitu makanan dan minuman. Mungkin juga tidak dengan sebab apapun. Malaikat itu makhluk yang hidup terus tanpa makan minum. Ya Allah itu bisa memberikan sesuatu dengan sebab atau tanpa sebab, atau dengan sebab yang tidak kita duga. Itu yang dinamai rizqun min ghairi min haitsu la yahtasib itu. Ya. Aku ngalami biyen niku aku kepengin banget iso lunga Mekah.
Aku pengen sekali bisa ke Mekah, kalau bisa mukim di Mekah, pengen sekali. Aku matur karo abah-abah, kalau kepengen teng Mekah. Abah waktu itu bilang, aku ora duit duit, aku nggak punya duit untuk bayari kamu ke Mekah. Nah karena begitu terus aku ikhtiar, aku terus bergawe, kerja aku, bakulan kayu ora kasil, gawe gendeng ora kasil, bolak-balik karepku iku aku mau kerja supaya bisa menabung nanti untuk biaya pergi ke Mekah. Niatku kerja itu. Sampai beberapa tahun, ya sekitar 2-3 tahun. 2 tahun lebih. Aku mencoba kerja. Tidak ada yang berhasil. Bangkrut terus. Gonta-ganti pekerjaan bangkrut terus. Ini gimana ini? Ya kadang-kadang ada untung sedikit tapi tidak bisa ditabung. Tapi tiba-tiba suatu ketika abah itu punya uang untuk pergi haji berdua dengan ibu. Haji sudah nanya sana sini karena waktu itu abah itu anggota DPR, nanya sana sini bagaimana supaya bisa berangkat tanpa harus melalui ONH karena uangnya terbatas. Kalau dipakai untuk membayar ONH itu enggak cukup. Apa maunya pokoknya berangkat aja sendiri nanti di sana dengan biaya sendiri supaya lebih murah. Nanya sana sini gimana caranya nyari visa, gimana caranya ngurus tiket dan sebagainya. Nah, ketika nanya sana sini itu ada teman-temannya Abah yang sama-sama anggota DPR, ada Pak Imam Khurmen salah satunya dan lain-lain yang mendengar, ada Pak siapa namanya Irham Abdurrahim. Akhirnya dengar kalau Abah mau pergi haji, terus nanya, ya jenengan badhe tindak haji napa? Jenengan mau berangkat haji? Iya katanya. Berdua sama istri. Terus kalau kami ikut rombongan boleh enggak? Kata Pak Imam Khurmen itu. Ya monggo. Monggo. Ya kalau gitu nanti biar visanya saya yang nguruskan katanya bilang. Kata Pak Imam Khurmen, diminta paspornya Abah sama paspornya Ibu diuruskan, katanya mau diuruskan sama Pak Imam Khurmen. Nah, lain hari Pak Imam Khurmen lapor sudah beres visanya, sudah ada katanya, sudah dapat visanya katanya. Lah terus Abah ya, matur nuwun, terus Abah ngasihkan duit ke Pak Imam Khurmen ini. Nganu aja kalau gitu, ini nanti tolong jenengan uruskan tiketnya sekalian, ini uangnya untuk saya berdua dengan istri kata Abah. Pak Imam Khurmen bilang, "Loh, sudah tiketnya sudah beres juga." Sudah kita bereskan juga lo. Lah ya ini uangnya untuk beli tiket. Enggak usah, uang sudah beres katanya. Enggak mau terima uangnya Pak Imam Khurmen itu. Nah maka uang itu nganggur. Lah terus sama Abah dipakai untuk belikan tiket saya sama diinap sama adik. Akhirnya berangkat ke Mekah. Jadi aku itu kerja untuk nyari bekal supaya ke Mekah. Kerjanya tidak berhasil, tapi ke Mekahnya berhasil. Nah, itu Gusti Allah itu begitu. Tidak memberi hasil dari kerja itu, tapi memberi rezeki ke Mekah dari arah yang tidak terduga. Itu ya begitu itu Allah. Gusti Allah men sakar dhewe ngono.
Ya, kita tinggal bisa berharap anugerah Allah. Ya. Malaikat itu hidup terus tanpa makan minum karena dikehendaki oleh Allah untuk hidup walaupun tanpa diberikan sebabnya. Summa ingkana mongko lamun ana apa qawam iku bisaen kelawan suci-wiji penopang hidup itu dengan sesuatu, dengan makan dan minum. Insya Allah mengersakake sapa Allah fa bisaen mongko kelawan suci-wiji hasilin kang hasil indaka ing dalam sanding ira au bitolabika utawa kelawan golek ira wa kasbika lan usaha ira. Kalau Allah mengendaki penopangmu itu ya dari sesuatu yang dihasilkan, yang kamu hasilkan sendiri dengan mencari atau mengupayakan, ya, dengan bekerja dan sebagainya. Nah wa insya Allah lamun ngersakake sapa Allah bisaen ghairihi kelawan sawiji-wiji ghairi kang saliyane hakma syai'un hasilun indaka, selain yang kamu usahakan. Kalau Allah mengendaki, Allah menopang dengan sesuatu selain yang kamu usahakan. Yusabbibuhu kang nyebabake apa ghairuhu hu ing syai' laka kedue sira min haitsu la tahtasibu sayang sekirane ora nyono sapa sira min ghairi talabin saking tanpa golek mingka saing sira wa kasbin lan tanpa usaha. Kalau Allah mengendaki diberi tanpa dari arah selain yang kamu usahakan atau yang kamu cari, ya, koyok ceritaku mau. Kama qala Allah Ta'ala, kaya barang qala Allah Ta'ala kang ngendika sapa Allah Ta'ala, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa man lan sapane wong yattaqi kang wedi sapa man Allah ing Gusti Allah yaj'al mongko ndadekake sapa Allah lahu kedue man makhrajan ing jalan keluar wa yarzuqhu lan paring rezeki sapa Allahu ing man min haitsu la yahtasibu sayang sekirane ora nyono sapa man. Barang siapa bertakwa kepada Allah, Allah akan memberikan jalan keluar dan memberinya rezeki dari arah yang tidak dia duga. Fa idza la tahtaju mongko nalikane orang butuhake sira bikhalin babar pisan ila tolabin maring golek wa iradatin lan karep, ya. Ya faidan ngono, faidan mongko ing dalem nalika iku la tahtaju ora mbutuhake sira bikhalin babar pisan ila tolabin maring golek wa iradatin lan karep. Kalau Allah sudah memberimu rezeki dari arah yang tidak kamu duga, ya berarti kamu tidak butuh mencari, tidak juga harus menginginkan. Allah memberinya sesuai dengan kehendak Allah sendiri. Nah, adapun fa'ilam taqwi ala zalika zuhdi, mongko lamun ora kuat sira ala zalika zuhdi ngatasi mengkono-mengkono zuhud, wa tolab talan golek sira, wa arad talan ngarepake sira, fanwi mongko niatono sira bizalika kelan mengkono-mengkono golek lan karep, niat al uddata ing sangu, ya, persiapan wa taqawwiya lan memperkuat diri ala ibadatillah subhanahu wa ta'ala ing atase nglakoni ibadah marang Gusti Allah subhanahu wa ta'ala duna syahwati ora nek syahwat wal ladzati lan enak-enakan. Kalau kamu tidak kuat hanya pasrah saja menunggu rezeki datang, ya boleh saja kamu mencari dan menginginkan rezeki itu, tapi niatkanlah dalam mencari rezeki itu untuk bekal dan untuk memperkuat diri dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan untuk menuruti syahwat, bukan untuk mencari enak-enakan. Fa innaka mangko sira idza nawaitan nalikane niat sira dalika ing mengkono-mengkono
sangu ibadah kana mongko ana apa at-talabu golek wal iradatu lan karep mingka saing sira iku khairon bagus wa talaban lan golek lil akhirati maring akhirat bil hakikati kelawan hakikate lali dunya ora nek golek donya. Kalau engkau meniatkan untuk bekal ibadah maka itu bagus. Pencarianmu dan kehendakmu, keinginanmu untuk mendapatkan rezeki itu bagus dan itu merupakan itu bisa pada hakikatnya itu berarti mencari akhirat bukan mencari dunia. Berarti kamu mencari akhirat, pada hakikatnya mencari akhirat bukan mencari dunia. Walayak dahulan ora nyacati, ora ngotori apa golek fi zuhdika ing dalam zuhud ira, ya kamu tetap bisa dikatakan zuhud tanpa terkotori oleh mencari rezeki itu. Wa tajarrudika lan tajarrud ira, tajarrud itu konsentrasi di dalam mencari akhirat, ya. Tajarrud pengertiannya dalam hal ini adalah berkonsentrasi dalam mencari akhirat, karena mencari rezeki itu diniatkan untuk bekal ibadah, berarti sama saja juga dengan mencari akhirat. Fa'alam mongko ngerti sira hazil jumlah ing kilah jumlah rasidan hale den paringi pituduh, ya. Pahamilah semua ini dengan pikiran yang jernih atas petunjuk Allah, wabillahi lan iku kelawan Allah taufiku ta pitulungan. Al-aiqu tsani utawi hambatan kang kedua iku al-khalqu makhluk. Summa alaika nuli wajib ing atase sira wafaqaka muga-muga mitulungi ing sira sapa Allah Gusti Allah wa iyana lan ing ingsun Imam Ghazali li taatihi krana naati Gusti Allah bitafarrudi kelawan mencil anil khalqi saing makhluk. Demi taat kepada Allah kamu seharusnya mengasingkan diri dari makhluk, menjauhkan diri dari makhluk. Wadzalika utahe mengkono-mengkono mencil iku li amroini krana perkara loro. Ada dua alasan untuk itu. Ahaduma utahe salah sijine perkara loro iku anna mustune makhluk iku yasghuluna kan nungkulake sapa makhluk ing sira an ibadatillah azza wa jalla saking ibadah marang Allah azza wa jalla. Alama berdasarkan barang yang ngatasi barang haka hukia kang diceritakake apa ma'an ba'dim sayang sebagiane wong soleh ana usdune ba'dhum iku qala ngendika sapa ba'dhum. Alasan pertama itu karena makhluk itu membuat kita sibuk sehingga tidak sempat, mengurangi kesempatan kita beribadah kepada Allah. Bergaul dengan makhluk itu membuat kita sibuk dan mengurangi kesempatan kita untuk beribadah kepada Allah. Nah, ini ada satu kisah yang jadi dasar dari ini, yaitu bahwa ada seorang soleh menceritakan marartu bijamaatin liwat sapa ingsun bijamaatin kelawan sakumpulan wong yataro mauna kang padha adu panah bertanding memanah yataro mauna kang padha adu manah sapa jamaah. Aku berjalan melewati sekelompok orang yang sedang bertanding memanah. Wa wahidun hale utawi wong siji ku jalisun lungguh baidan ing dalam adoh minhum saing jamaah. Ada seseorang yang duduk memisah agak jauh dari jamaah itu. Fa aradtu mongko karep sapa ingsun an ukal limahu ing yen to
ngomongi gunemi sapa ingsun hu ing wahid. Ada seseorang yang duduk sendirian jauh dari kelompok yang sedang bertanding memanah itu, dan aku ingin mengajaknya bercakap-cakap. Faqala, mongko ngucap sapa wahid ketika disapa orang itu, lalu berkata, zikrullahi asha ilayya, utawi eling Gusti Allah, zikir marang Allah iku asha luweh nyenengake, luweh ngepingini ilayya mari ingsun min kalamika tinimbang guneman nira. Kowe iku ganggu ae. Aku lagi zikir, aku luwih seneng zikir timbang ngrungokno gunemam. Aku lebih suka berzikir daripada mendengar omonganmu. Fakultu moko takon sapa ingsun, wong saleh sing liwat iki mau, anta wahdak, ana ta utahe sira iku wahdaka kelawan ijen nira, sampean dhewean apa? Apakah Anda sendirian di sini? Faqala, mongko jawab sapa wahid, ma'i rabbi wa malakaya. Ma'i iku serta ingsun, rabbi uta pangeran ingsun, wa malakaya lan malaikat loro ingsun yaiku Raqib lan Atid. Aku bersama Allah dan dua malaikatku, Raqib Atid. Fakultu boko ngucap sapa ingsun, man sabaqa min haula'i, man utawi sinten iku sabaqa menang min haula'i sang nikulah tiang-tiang ingkang sami tanding panah, tanding manah. Siapa yang menang di antara orang yang tanding memanah itu? Faqala, moko ngucap sapa wahid, man ghafarallahu lahu. Man iku wong ghafara kang ngapura sapa Allah Gusti Allah lahu maring mang. Sing menang ya sing di ngapura pangeran. Yang menang adalah yang diampuni oleh Allah. Fakultu, mongko takon sapa ingsun, aina tariqu? Aina niku teng pundi atariqu tawi dalane? Ya. Ini jalan-jalan ini jalan yang benar ini kemana ini? Jalan yang benar kemana ini? Maksudnya dia mencari jalan ke arah tempat yang dia tuju. Dia menanyakan jalan ke arah tempat yang dia tuju. Fa asyara, mongko isyarah sapa wahid biadi kelawan tangane wahid nahwas samai ing arahe langit. Dene ora dudono dalane, umpamane niki kula ajeng teng takone menawa ya ngono, kula niki ajeng teng Jambangan nih, medal pundi nggih? Sing ditakoki malah dudono langit. Ya menawa ya. Wa qoma ngadeg sapa wahid, wa tarokan lan ninggal sapa wahid ni ingsun. Wa qala lan ngucap sapa wahid, aksaru khalqika angka syagil. Aksaru khalqika utawi kathah-kathahe makhluk panjenengan Gusti, angka saing panjenengan iku syagilun nungkulake. Gusti. Jadi dia lalu mengeluh kepada Allah. Ya Allah, sebagian besar makhlukmu ini mengalihkan perhatianku darimu. Wong wis kadung asyik karo Gusti Allah. Kadang-kadang ngono iku malah terus susah den aku kok. Aku ini kepengen berduaan dengan Allah saja kok. Ada yang ganggu ini. Apakah aku tidak layak? Kenapa Allah menakdirkan ada yang mengganggu ini? Kadang sampai gitu, itu terjadi. Itu suatu ketika itu Gus Dur umroh, rombongannya itu antara ada Lekmus, ada Kiai Mu'az Thohir Kajen. Nah, di sana ketemu dengan Kiai Said Akhil Siraj yang waktu itu masih mukim di Mekah. Nah, lalu rombongan di Madinah dan Gus Dur masuk Masjid Nabawi bersama-sama dengan rombongan. Gus Dur mengatakan, katanya saya ini sedang nyari orang, kata Gus Dur. Saya ini sedang nyari orang. Ditanya siapa Gus? Orang pokoknya. Saya mau lihat-lihat. Gus Dur itu
apa namanya berkeliling di dalam masjid itu, mider keliling dalam masjid nyari orang. Terus ada orang yang sedang bersandar di tiang, salah satu tiang masjid, pakaiannya lusuh, potongannya ora potongan, bukan potongan orang alim atau apa, duduk sendirian gitu aja dia. Dan tidak kelihatan seperti seorang syekh yang penting atau apa, seperti orang biasa lah. Itu malah terus Gus Dur berhenti menghampiri orang itu. Ini diceritakan oleh Kiai Said di mana-mana. Lalu ya Gus Durnya apa? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Terus Gus Dur, Syekh saya mohon didoakan. Gus Dur bilang gitu. Doakan apa? Ya mudah-mudahan diampuni dosa-dosa saya. Gus Dur cuma bilang gitu. Ya akhirnya didoakan sama orang itu, tapi habis mendoakan dia terus langsung berdiri pergi sambil nangis orang ini. Katanya Kiai Mu'ad itu nangisnya itu, Kiai Mu'ad dengar orang itu nangis sampai guguk-guguk sambil bilang Zambiye, Zambiye, Allahu Zambiye. Dengan kelihatan sedih sekali. Jadi orang ini sedih kenapa dia sedang asik bersama Allah, kok Allah menakdirkan ada makhluk yang mengganggu. Dia merasa apa, aku ini tidak layak di hadapan Allah, dosaku apa, aku ini sudah menyembunyikan diri kok masih ada orang yang tahu. Nah, kok isih konangan nek wali ngono lho. Ada yang seperti itu. Itu salah satu maziahnya Gus Dur. Gus Dur itu niteni ndi ana wong ndi ana wong saleh iku kok niteni Gus Dur. Allah. Ini kayak gitu. Jadi tidak suka diganggu oleh makhluk karena ingin sepenuhnya fokus kepada Allah. Fal khalqu mongko te makhluk idza yashghulunaka idzan. Fal khalqu mongko te makhluk idzan ing dalem nalika iku yashghulunaka nungkulake sapa makhluk ing sira anil ibadati saking ibadah, bal yamnaunaka balik nyegah sapa makhluk ing sira minha saking ibadah, bal yuqiunaka balik nibakake sapa makhluk ing sira fisyarri ing dalem kejelekan wal kafiku menawa ya wal halaki ngono ya wal halaki lan kebinasaan masa wal hilal ya makhluk itu ya itu berarti bahwa makhluk itu cenderung mengalihkan perhatianmu dari ibadah, bahkan menghalangimu dari ibadah, bahkan seringkali juga menjadikanmu terjerumus di dalam kejelekan dan kebinasaan. Nguniku alama qala ing atase dasar perkara qala kang ngendikaake sapa Hatim Al-Asham rahimahullah. Ya. Ini sebagaimana yang dikatakan oleh Hatim Al-Asham, Hatim Al-Asham. Syekh Hatim ini seorang soleh wali yang sangat wirai. Ya. Suatu kali ada seorang perempuan yang sowan untuk hajat tertentu, mungkin nasihat, mungkin apa. Entah gimana perempuan ini mungkin habis rujaan apa-apa gitu. Pas sowan Syekh Hatim ini enggak kuat ngampet kok kepentut. Tit. Kepentut di depan Syekh Hatim, kan malu bukan main Syekh Hatim. Nah Syekh Hatim ya ngerti ya, dengar sebetulnya, tapi beliau tahu bahwa ini perempuan ini pasti malu sekali. Terus Syekh Hatim pura-pura enggak dengar tuh. Apa? Kamu bilang apa tadi? Pura-pura enggak dengar karo ngentut, dan sehingga perempuannya jadi lega. Syekh Hatim enggak dengar ternyata. Nah itu sebabnya lalu dijuluki Al-Asham yang artinya budek. Dijuluki budek mergo pura-pura tuli. Ya Syekh Hatim Al-Asham berkata,
Tolab tu golek sapa ingsun min hadal khalqi saing ikilah makhluk yaiku menungso-menungso iki khamsata asya'a ing 5 pira-pira perkara falam ajidha mongko ora nemu sapa ingsun ha ing asya. Aku mencari 5 hal dari makhluk-makhluk Allah ini tapi aku tidak menemukannya. Tolab tu golek ingsun minhum saking makhluk at-ta'ata ing taat wa zahadata lan juhud falam yaf'alu mongko ora gawe ora nglakoni sapa makhluk. Aku mencari dari mereka ketaatan kepada Allah dan kezuhudan tapi mereka tidak melakukannya. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun ainuni ngewangono sira kabeh ni ingsun alaihima ing atase ibadah lan zuhud. Intaf'alu lamun gelem nglakoni sira tapi ya falam yaf'alu mongko orang lakoni sapa makhluk. Aku berkata kalau kalian mau tolong bantu aku dalam melaksanakan ibadah dan zuhud, mereka tidak mau juga membantu. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun irda wa anni ridho sira kabeh anni saing ingsun in fa'altu lamun nglakoni ingsun ing ibadah lan zuhud ya falam yaf'alu mongko ya ora nglakoni tegese ora padha ridho sapa makhluk. Relakanlah aku beribadah dan berzuhud, kata Syekh Hatim. Mereka juga tidak rela. Mereka itu tidak rela aku melakukan ibadah dan zuhud itu. Ya buktinya apa? Ya ganggu terus itu. Aku mau ibadah diganggu aja. Mereka tidak rela kalau aku beribadah. Ya. Ya. Aku mau zuhud kok bisa ditarter ya. Aku arep zuhud bisa ditarter ya. Anggere salaman di ono amplope. Aku ame zuhud kok ame salaman ono amplope bareng ora sida zuhud aku. Iku Syekh Hatim ora kiai saiki ya. Aku kepikiran kiai-kiai di tengah ancaman corona ya masyaallah. Terus PSBB. Apa PSBB itu? Pembatasan sosial besar-besaran ya. PSBB ya Allah. Pengajian oranto mergo PSBB kan membuat jarak sosial karena wabah ya gimana lagi. Tidak ada pengajian. Selain itu wong yo ora wani sowan karena mergo wedi wabah iku ora wani sowan. Bayangno jajal kiye-kiye desa iku pengajian ora ono, sing sowan ora ono. Rak bar iki padahal iki Rejeb Ruwah iki wayahe kanggo 100 taun. Ya Allah, ngono kondo karo bocah-bocah Ansor iku dipikir lah, kiai-kiai iku dipikir. Oh, nek kiai sarap ngono celengane wis akeh. Sing liyane iki rekoso. Ya. Ya aku minta supaya direlakan aku beribadah dan berzuhud. Tapi makhluk-makhluk ini tidak rela juga. Ya Allah. Fakultu bahwa ngucap ingsun la tamnauni anhuma aja nyegah sira kabeh ingsun anhuma saing ibadah lan zuhud. Izan ing dalem nalika iku. Kalau kalian ndak rela ya janganlah kalian menghalangiku melakukan ibadah dan zuhud. Lah kok famanauni mongko nyegah sapa makhluk ni ingsun. Kok mereka tetap saja menghalangiku dari ibadah dan zuhud. Fakultu ngucap sapa ingsun la tad'uni aja ngajak sira kabeh ingsun ilama maring barang layar do kang ora ridho sapa Allahul Azim Gusti Allah kang Maha Agung wala tu'aduni lan aja memusuhi sira kabeh ingsun alaihi ing atase alaihi ing atase ma layar dollah kalau aku tidak mau melakukannya ilam utabi hukum lamun ora ngetutake sapa ingsun ing sira kabeh ya falam yaf'alu mongko orang gelem
nglakoni sapa makhluk. Aku bilang ya sudah kalau begitu jangan kamu ajak melakukan hal-hal yang tidak diridhoi oleh Allah. Dan kalau aku tidak mau mengikuti kalian melakukan hal-hal yang tidak diridhoi oleh Allah itu, kalian jangan memusuhiku. Lah kok ya tetap aja dimusuhi. Wis iki padha kelakuane karo cebong kampret iku. Wah, wis pancene kelakuane makhluk iki pancene. Cebong kampret itu gimana? Ya. Disuruh berhenti bertengkar enggak mau. Disuruh berhenti bertengkar enggak mau. Terus diminta untuk tidak mengajak-ngajak kita bertengkar, mereka tetap saja ngajak bertengkar. Kita minta supaya ya sudahlah, kalau aku nggak mau bertengkar kalian biarkan saja, kalian jangan memusuhiku. Dimusuhi, dipisoi, kene nggak gelem malah tukaran dipisoi piye karepe wong, kene mau tukaran kok. Dasar cebong kampret ini wayang. Makhluk makhluk itu macam itu. Ya. Itu memang aneh, psikologi yang aneh banget. Fataraktuhu mongko ninggal sapa ingsun ing makhluk, wastagol tulan ketungkul sapa ingsun bi khossati nafsi kelan khususe awak ingsun. Maka aku meninggalkan mereka, sudah aku ngurusi diri sendiri aja, enggak usah berhubungan dengan makhluk-makhluk itu. Isih Hatim Al-Asam. Wa alam lan ngerti sira ayyuhal akhu he dulur fitini ing dalam agama, he wahai saudaraku di dalam agama, ketahuilah anna nabiyyaka Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, sedune nabimu yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iku wasofa nyipati sapa Kanjeng Nabi zamanal uzlati ing zamane uzlah, wa bayyana lan nerangake sapa Kanjeng Nabi na'atahu ing sifate zaman uzlah, wa na'atalan yo nyipati sapa Kanjeng Nabi ahlahu ing ahli nih zaman uzlah, yaitu orang-orang yang hidup di zaman uzlah itu. Wa amarolan lan perintah sapa Kanjeng Nabi fihi ing dalam zaman bitafarrudi kelawan mencil, menjauhkan diri dari makhluk. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sudah menjelaskan tentang bagaimana sifat-sifat yang disebut sebagai zaman uzlah. Uzlah itu mengasingkan diri. Zaman ketika yang terbaik, pilihan terbaik bagi seorang soleh adalah mengasingkan diri. Seperti apa zaman uzlah itu? Dan bagaimana keadaan orang-orang yang hidup di zaman uzlah itu? Kanjeng Nabi sudah menjelaskan. Dan Kanjeng Nabi memerintahkan bahwa kalau datang zaman uzlah, supaya kita mengasingkan diri dari makhluk. Wa kana lan ono sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la mahalata, hale tentunya iku a'lamu luweh pirsa bisolhi kelawan kang apik, wa ansohalan luweh nasihati lana maring kita minna tinimbang awake dhewe, tinimbang kita li anfusina maring diri kita sendiri. Kanjeng Nabi itu lebih menasihati kita daripada diri kita menasihati diri sendiri. Fa in wajatta mongko lamun nemu sira zamanaka ing zaman ira iku alama ing atase barang wasofa kang nyipati sapa Kanjeng Nabi wa bayan lan nerangake sapa Kanjeng Nabi, ya famtasil moko nglakonana sira amrahu ing perintah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau engkau melihat zamanmu itu seperti zaman uzlah yang digambarkan oleh Kanjeng Nabi, ya sudahlah kalian
patuh saja, lakukan perintah Kanjeng Nabi untuk beruzlah. Wa akbil lan nampa sira nasihatahu ing nasihati Kanjeng Nabi. Wala tasukka lan aja ragu-ragu sira fi annahu sallallahu alaihi wasallam ing dalem sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ku a'rafu luweh pirsa, luweh kenal bima kelawan barang yasluhu kang apik laka kedue sira fi zaman kang dalam zaman ira. Wala tata'allal lan aja gawe-gawe alasan sira bil ilali kelawan pira-pira alasan al kadzibati kang goroh. Wala tukhadi lan aja mbujuk sira. Nafsaka ya aja wala tukhadi lan aja menipu. Aja menipu sira nafsaka ing awak dhewe ira, jangan menipu diri sendiri. Ya, Kanjeng Nabi itu lebih paham. Maka kalau Kanjeng Nabi perintah ya laksanakan saja. Ya, jangan membuat-buat alasan bohong, jangan menipu diri sendiri. Wa illa lamun ora, kalau kamu tidak patuh fa anta mangkutawi sira iku halikun binasa, engkau akan menemui kehancuran. Wala udra lan ora ana alasan iku maujud laka kedue sira. Dan engkau tidak punya alasan kenapa engkau menjerumuskan diri dalam kehancuran. Tidak bisa mengelak dari kesalahanmu sendiri. Wal wasfu utawi sifat Allah dzakarnahu kang nutur sapa ingsun hu ing lazi ya. Minha saking minha saking sifate zaman uzlah. Minha sang sifatu zaman uzlah iku ma barang huwa kang utawi ma iku fil khabaril masyhur ing dalam hadis kang masyhur an Abdullah bin Amr ibn al-As saking sahabat Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma anna usdune Abdullah bin Amr iku kala ngendika sapa Abdullah bin al-As ibn Amr ibn al-As ya baina nahnu haulan nabi sallallahu alaihi wasallam ing dalem nalikane utawi kita iku haulan nabi sallallahu alaihi wasallam ing dalem sekitare Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jadi sedang berkumpul bersama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam izzukirat nalikane den tutur apa al fitnatu fitnah ketika dibicarakan masalah fitnah. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi idza raaitum nalikane ningali sira annasa ing menungso iku marojat ngelokor apa uhuduhum pira-pira ikatane menungso ya. Wa khaffat lan dadi enteng apa amanatuhum pira-pira amanate menungso. Wa kanu hakaza lan ana sapa manungsa iku hakaza kaya mengkene ya wa sabbaka lan apa jalenake sapa Kanjeng Nabi ya yadaa ndimo wa sabbaka lan jalenake sapa Kanjeng Nabi baina asabihi ing dalam antarane pira-pira drijine Kanjeng Nabi. Kalau kalian melihat orang-orang ini ikatannya menjadi apa? Ikatannya terlepas satu sama lain, sehingga janji-janji juga tidak terlalu ditepati. Dan amanah itu menjadi masalah enteng bagi mereka. Orang mendapat amanah tapi dengan entengnya bisa mengkhianatinya, dan orang-orang itu seperti ini. Kanjeng Nabi itu memberi isyarat dengan menjalankan jari-jarinya
yang artinya itu apa? Yang artinya bahwa manusia ini sudah ruwet satu sama lain. Hubungan antar manusia itu sudah menjadi ruwet satu sama lain. Hakaza, ruwet satu sama lain. Seperti jari yang saling terjalin. Ya. Qultu matur sapa ingsun sahabat Abdullah bin Amr, ma asna'u inda dalika, ma ing napa asna'u agawe kula inda dalika ing dalem nalikane mengkono-mengkono jaman, jalani mugi dadekake dadosaken ing kula sinten Allah Gusti Allah fidaaka ing tebusan panjenengan Kanjeng Nabi. Lalu apa yang harus saya perbuat ketika zaman itu terjadi Kanjeng Nabi? Semoga Allah menjadikan aku sebagai tebusanmu. Artinya apa? Ini ungkapan, ya, ungkapan. Ja'alni Allahu fidaaka. Ini ungkapan bahasa Arab untuk menyatakan bahwa aku rela mengorbankan diri untukmu. Aku rela mengorbankan diri untukmu itu maksudnya. Aku rela mengorbankan diri untukmu. Apa yang harus saya lakukan Kanjeng Nabi kalau zaman itu datang? Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi alzim tetep sira baitaka ing omah ira wa amlik lan ngendhalenono sira aleka ing atase sira lisanaka ing ilat ira wa khudh lan ngalapo sira ma ing barang ta'rifu kang ngerti sira wa dak lan ninggalo sira ma ing barang tungkiru kang ngingkari tegese ora ngerti sira wa alika lan wajib ing atase sira bi amril khossati kelawan urusan kang khusus kanggo awakmu dhewe wadak lan ninggalo sira angkasa ing awak ira amrul ammati ing masalahe wong umum. Kalau itu terjadi ya sudah, kamu tinggal di rumah saja kayak saiki iki, di rumah saja, jangan kemana-mana dan kendalikan lisanmu, jangan ngomong, jangan gampang ngomong. Jangan gampang bicara. Karena pada saat itu keadaan membingungkan sekali. Seperti sekarang ini ketika ada wabah corona ini keadaan membingungkan sekali. Ini gimana? Keluar mau beraktivitas seperti keadaan normal, takut kepada wabah. Tapi kalau orang-orang tidak beraktivitas secara wajar, maka akibatnya ekonomi bisa terhenti. Kalau ekonomi terhenti, ini masyarakat bisa kelimpungan, gak karu-karuan. Hingga kita bingung mau apa. Ya. Aku dhewe bingung, piye iki bingung. Mulane sejak ono corona iku aku terus meneng cep aku ora ngomong apa-apa, medsos barang wis ora melu-melu aku sembah ngono. Medsos biasane kadang-kadang posting ning gone medsos, kadang kuwi anan ora blas. Medsos ora tak cekel blas. Mergo aku dhewe bingung aku arep ngomong apa. Aku ngomong keliru ngawur repot. Sanggur meneng ae lah nglakoni sing aku ngertiku. Ngertiku ngaji ya tak ngaji ae ngene. Keadaan yang membingungkan. Ya, lakukan apa yang kamu tahu dan tinggalkan apa yang tidak kamu tahu. Kalau nggak tahu nggak usah ikut-ikut. Kalau kamu nggak ngerti, nggak paham, nggak usah ikut-ikut. Kalau diajak orang ya jangan mau ikut-ikutan. Pokoknya kamu gimana? Ya ngurusi diri sendiri saja sudah, nggak usah ngurusi urusan orang. Itu dawuh Kanjeng Nabi kalau datang zaman yang kacau balau. Secara itu zaman yang lebih umum. Kalau ini kan cuma soal ada wabah aja, ada wabah. Ini sebetulnya intinya sama. Kalau kamu itu nggak ngerti, betul-betul ngerti tentang suatu urusan, mbok jangan ikut-ikutan ngomong. Wong-wong keturan nilat, keturan lambe kakean cocot. Enggak paham kok ikut ngomong, kacau balau semuanya. Kalau enggak paham, enggak usah ikut-ikutan
ngomong, udah diem aja udah. Urusi aja apa yang kamu tahu. Yang tidak tahu jangan ikut-ikutan. Ya. Lang sekarang itu ya ini termasuk gara-gara revolusi informasi ya, melalui internet ini dengan sosial media dan lain-lain itu, ketika siapapun kemudian punya kesempatan mendapatkan panggung untuk menjadi selebriti dan hasilnya bisa menjadi uang. Jadi misalnya memposting sesuatu di YouTube misalnya, itu kalau banyak yang nonton, semakin banyak yang nonton dapat uang semakin banyak. Ya. Nah sehingga orang beramai-ramai memposting hal-hal yang bisa menarik perhatian orang banyak. Ngantek dilakoni misuh-misuh barang itu supaya dapat perhatian orang banyak, sehingga kalau lebih banyak yang nonton, semakin banyak yang nonton semakin banyak keuntungannya. Ini dunia. Nah, kalau orang waras kok ikut-ikutan begitu ya sing jenenge utek jempale ya. Allah ya. Wa dzukira lan den tutur fi khabarin akhara ing dalam hadis yang beneh kang liyane apa annahu alaihi salatu wassalam sedune Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zalika utawi ikulah mongso iku ayyamul haraji pira-pira dinane perselisihan. Itu dalam masa ketika perselisihan marak. Qila dirkedikake wa ma ayyamul haraji. Den takokake marang Kanjeng Nabi, ana sahabat sing takok. Wa ma niku napa ayyamul haraji utawi pinten-pinten dinten haraj niku. Ayyamul haraj niku napa Kanjeng Nabi? Ayyamul haraj itu apa ya Rasulullah? Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi, hina la ya'manur rajulu nalikane ora aman, ora ndadekake aman sapa ar-rajulu. Ora merasa aman sapa ar-rajulu jalisahu ing kanca lungguhe rajul. Ketika tidak seorang pun merasa aman dari bahayanya teman duduk. Sehingga tidak ada lagi saling percaya. Karena siapapun bisa mengkhianati siapapun. Homo homini lupus. Manusia itu seperti serigala yang saling memakan satu sama lain. Wa zakara lan ngendika sapa Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu fi khabarin akhara ing dalam khabar hadis kang meneh. Ibnu Mas'ud mengatakan khabar kang meneh lil Harits bin Umairah dalam hadis lain dari Al Harits bin Umairah. Annahu sallallahu alaihi wasallam sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qala ngendika sapa Kanjeng Nabi lahu maring Al Harits bin Umairah ayyudfa'a lamun yen to den dawakake an umrika saing umur ira fasayati mongko bakal teko aleka ing atase sira apa zamanun zaman kathirun kang akeh sapa khutobauhu tukang ngomonge tukang pidatone zaman qalilun sithik apa ulamauhu ulamae zaman kathirun akeh sualuhu nganggo tasdid ya sualuhu sapa peminta-minta sapa para peminta-mintane zaman qalilun sithik sapa mu'tuhu wong kang awehe zaman
al hawa utawi hawa nafsu fi ing dalam zamanku qaidul ilmi dadi panutaning ilmu. Nabi mengatakan kepada Al Haris bin Umairah, seandainya engkau dipanjangkan umurmu maka akan datang kepadamu satu zaman ketika tukang pidatonya banyak tapi ulamanya cuma sedikit. Orang yang minta-minta banyak tapi yang memberi cuma sedikit, yang mau memberi cuma sedikit. Hawa nafsu menjadi panutannya ilmu, menjadi pedomannya ilmu. Jadi ilmu dikembangkan berdasarkan hawa nafsu. Qala matur sapa Haris bin Umairah, wa mata zalika, niku kapan dal kau tawi mengkono-kono zaman? Itu nanti kapan datangnya ya Rasulullah? Qala ngendika sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, idza umitat, nalikane den pateni apa as-shalatu salat, wa qubilat lan den tampa apa ar-risya sogoan. Ya. Wa yuba'u lan den dol apa adinu agama bi aradin kelawan tawaran yasirin kang murah minat dunya saing donya. Fan najaa mongko golek sira ing slamet. An najaa ya golek sira ing slamet wae haka mesakake sira. Summa an najaa nuli golek sira ing slamet. Wis golek slamet kowe. Iku zaman itu akan terjadi ketika sholat dimatikan, orang tidak mau lagi sholat, suap diterima, dan agama dijual dengan harga murah. Allah. Kultu ngucap sapa ingsun, wa jami umma utai sekabehane barang, kumpulane barang, wa jami umma utai kumpulane barang. Zukira kang den tutur apa ma fi hadil akhbari ing dalem ikilah pira-pira hadis, tarahu ningali sirahu ing tarahu ningali sirahu ing jami biainika kelawan meripat ira fi zamanika ing dalam zaman ira wa ahlihi lan ahline zaman ira pandur mongko nyawang sira li nafsika maring awak dhewe ira. Semua yang diterangkan oleh Rasulullah di dalam hadis-hadis ini engkau lihat di zamanmu dan terjadi pada orang-orang hidup di zamanmu. Nah ini yang kita perlu merenung sekarang. Apakah saat ini ketika di masa hidup kita ini sudah seperti itu zamannya. Ya. Nah, zamannya Imam Ghazali itu lahir sekitar tahun 1058 sampai wafat kalau nggak salah tahun 1111. Lahir 1058, wafat 1111 Imam Ghazali. Ya. Zaman itu adalah zaman terjadinya kekacauan politik yang luar biasa di dalam dunia Islam. Itu zaman ketika daulah Islamnya itu mulai terpecah-pecah. Karena dinasti Abbasiyah tidak lagi menguasai seluruh wilayah Islam. Pada tahun 900 sekian itu sudah ada pesaing di Mesir yang mendaulat dirinya sebagai sultan saingan, khalifah saingan, yaitu dari Bani Fatimiyah di Mesir. Dan kemudian ada perebutan pengaruh yang sangat sengit di dalam istana kerajaan Abbasiyah sendiri antara para pembesar yang latar belakang Persia dengan pembesar-besar dari latar belakang Turki, Saljuk, yaitu mereka yang orang-orang Turki ini
itu pada mulanya adalah budak-budak. Ketika Turki ditaklukkan, mereka dijadikan budak, dan budak-budak ini dipekerjakan sebagai prajurit perang. Banyak di antara mereka yang kemudian berprestasi karena keberanian, ketangguhannya, dibebaskan, diberi pangkat di dalam militer, sehingga mereka akhirnya menjadi orang berpengaruh, menjadi jenderal-jenderal militer yang berpengaruh di istana. Ya nanti pada ujungnya mereka mengambil alih kekuasaan dan melahirkan dinasti baru, dinasti Mamluk, ya, yang menjadi dinasti besar, bertahan lama sekali, yaitu Daulah Utsmaniyah. Ini mantan-mantan budak, mereka disebut Mamluk atau Mamalik. Ini zaman kekacauan luar biasa. Ibnu Sina itu juga hidup di sekitar zaman itu, dan dia harus berkelana, harus lari ke sana kemari menghindari perang, minta perlindungan kepada, jadi ada cara Indonesia ini apa? Bahasa Inggrisnya mulane angel aku nek ora. Warlords, ya. Ada warlords, ada penguasa-penguasa perang yang saling bersaing satu sama lain di seluruh wilayah dunia Islam itu. Itu kisah petualangan Ibnu Sina yang lari ke sana kemari itu luar biasa. Ibnu Sina itu harus lari ke sana kemari. Orang dalam kekacauan politik saling berebut, ya, di mana pada saat itu juga yang namanya peradaban material, budaya yang mementingkan materi itu sangat menonjol. Itu kacau sekali. Maka wajar kalau kemudian Imam Ghazali melihat zamannya ini zaman yang rusak. Orang kacau, tidak jelas siapa yang berkuasa, tidak jelas, ketertiban sosial runtuh. Siapa yang menjaga hukum nggak jelas. Nggak jelas lagi siapa yang memelihara hukum. Kacau balau, tidak karu-karuan zaman itu. Ya. Mungkin keadaannya itu mirip keadaan di Syria hari ini. Mirip dengan keadaan di Yaman hari ini. Di Irak, keadaan di Libya paling parah hari ini. Semacam itu kira-kira. Keadaan kacau balau. Ya, maka Imam Ghazali mengatakan di sini bahwa kamu lihat sekarang zamanmu sekarang sudah seperti yang digambarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zamannya Imam Ghazali kan. Zamanmu itu zamannya Imam Ghazali. Nah, sekarang kita perlu merenung zaman kita ini seperti apa sekarang ini. Zaman kita ini sekarang seperti apa? Ini yang perlu kita renungkan juga. Nah, kalau aku istihadku, aku melihat bahwa zaman ini sedang menuju ke arah keruntuhan masyarakat seperti yang terjadi pada zamannya Imam Ghazali. Sedang mengarah ke sana. Maka menurutku harus dilakukan upaya besar-besaran yang bersifat global, internasional, melibatkan seluruh dunia untuk mencegah kekacauan seperti itu terjadi. Waliyadzubillah. Ya, silakan merenung dan memikirkan apa yang sebetulnya sedang kita alami hari-hari ini. Kalau cuma cebong kampret itu soal kecil. Cebong kampret itu soal remeh, soal remeh. Masih belum rusak sama sekali lah, masih belum rusak sama sekali. Di tempat-tempat lain sudah kacau luar biasa. Timur Tengah kita tahu kacau luar biasa. Dunia Barat juga kacau luar biasa. Jangan dikira Amerika juga kacau, Eropa juga kacau luar biasa, karu-karuan. Afrika kacau. Sekarang semua orang tuh malas pergi ke Afrika karena kekacauan yang ada di sana. Gak karu-karuan. Indonesia itu paling selamat.
Ya, makanya kita harus tahu bahwa Indonesia ini paling selamat, mumpung masih selamat gitu loh. Mumpung masih selamat, maka kita harus bangkit, bukan hanya mencegah kerusakan yang lebih parah, tapi juga berusaha menolong dunia dengan apa yang kita miliki. Itu yang sekarang harus kita ikhtiarkan. Aku mider-mider rono rene ngantek ninggal mulang barang mergo iku. Karena ikhtiar itu. Allahumma muga-muga nek ana ganjarane ora usah diparingno aku lah. Muga-muga dijoli futuh kanggo kowe kabeh. Aku kabeh santri-santri ahli Raudhatul Thalibin kabeh. Wis ngono lah. Wong padha ora roe. Penting ikhtiar. Kultu ya piye mau. Summa inna salafas salihah nulis dune para pendahulu kang soleh ridwanullahi alaihim. Muga-muga keridhone Allah ku alaihim tetep ing atase para salafus saleh. Iku ajma'u padha bersepakat sapa salafus saleh ala tahdziri ing atase memperingatkan, menyerukan untuk menghindari tahzir itu min zamanihim saking zamane para salafus saleh wa ahlihi lan ahline zamanihim wa asaru lan padha milih sapa salafus saleh al uzlata ing uzlah wa amaru lan padha perintah sapa salafus saleh bizalika kelan mengkono-mengkono uzlah wa tawasul lan padha wasiat sapa salafus saleh bihi kelawan zalik yaiku uzlah. Ya. Wala syakkalan ora ana keraguan iku maujud annahum sedune salafus saleh kanu ana sapa salafus saleh iku absara luweh waspada wa ansoha lan luweh nasihati. Ya. Dan kalau kita perhatikan bagaimana dengan para pendahulu kita yang soleh-soleh, sama saja ternyata beliau-beliau itu juga selalu mengingatkan orang-orang pada zaman mereka tentang masalah ini dan menganjurkan untuk uzlah juga. Kita lihat nanti para salafus saleh yang akan disebut sebagai contoh oleh Imam Ghazali. Dan kita tahu bahwa para salafus saleh itu lebih waspada dan lebih menasehati. Nah, wa inna zaman lan setune zaman iku lam yasir ora dadi apa zaman apa ba'duhum sakwuse zaman dadi khairon iku luwih apik mimma tinimbang barang kana kang wis ana apa zaman balwa balik utawi zaman ba'duhum iku asarru luwih elek minhu tinimbang zaman sing ana wa amurru lan luwih pait. Sedangkan kita tahu bahwa zaman itu menjadi semakin lebih jelek, bukan semakin baik. Setiap zaman itu lebih jelek daripada yang dulu dan lebih pahit. Ada dawuhe Kanjeng Nabi ndawuhake mayati zamanun illa wa ma ba'dahu syarrun minhu. Zaman itu berganti-ganti dan setiap zaman itu lebih jelek daripada zaman sebelumnya. Ya, tapi ya menungsane pancen ya tambah suwe tambah akeh godane. Sayyidina Ali karramallahu wajhah itu pernah dikomplain, digugat oleh seseorang. Ada seorang mengatakan pada Sayyidina Ali ini gimana sih? Dulu pada zaman Sayyidina Abu Bakar memimpin, zaman Sayyidina Umar yang memimpin, Sayyidina Utsman yang memimpin, seluruh umat ini bersatu. Nah sekarang ketika panjenengan yang memimpin kok umat terpecah belah ini bagaimana? Sayyidina Ali digugat begitu. Ya jawab Sayyidina Ali, ya pantas saja toh. Oh, dulu zaman Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman itu yang dipimpin itu orang-orangnya orang-orang macam aku.
Lah sekarang aku mimpin, yang aku pimpin orang-orang macam diapuranmu itu. Jadi, manusia-manusianya emang semakin enggak karuan. Itu. Nah, ini hujahnya Imam Ghazali begitu. Zaman semakin jelek. Zaman itu semakin jelek. Gimana lagi? Ya. Wa hadza utawikiku ma barang zukira kang den tutur apa ma an Yusuf bin Asbat. Ya. Yusuf bin Asbat ya. Ana ustune Yusuf bin Asbat iku ngendika sapa Yusuf bin Asbat sama itu As-Sauri krungu sapa ingsun As-Sauri ing Imam Sufyan As-Sauri Imam Sufyan As-Sauri ini kira-kira tahun pira ya sekitar eranya itu sekitar di akhir dinasti Umayyah. Ini Imam Sufyan Ats-Tsauri itu sekitar tahun 700 sekian lah. Akhir dinasti Umayyah. Imam Sufyan Ats-Tsauri. Ya, yaqulu ngendika sapa Imam Sufyan Ats-Tsauri, wallahi demi Allah allazi la ilaha illa huwa, kang ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud kejaba Allah. Laqad halat teman-teman wis halal apa al-uzlatu uzlah fi hadzal zaman ing dalam ikhlas zaman. Qultu matur sapa ingsun ana ya ingsun wal in halat lalala qultu iki Imam Ghazali qultu ngucap sapa ingsun Imam Ghazali. Jadi Imam Sufyan Ats-Tsauri mengatakan bahwa pada zaman kita ini sudah halal kita beruzlah dari manusia. Zamannya Imam Sufyan Ats-Tsauri itu kira-kira pada akhir era dinasti Umayyah. Aku lali tahunnya. Nah, aku bisa memperkirakan tapi bahwa di akhir era dinasti Umayyah itu juga mulai terjadi kekacauan. Ketika kekuasaan Bani Umayyah mulai melemah dan makin merosot keadaannya sampai kemudian runtuh diambil alih oleh Bani Abbasiyah. Kekacauan masyarakat yang menggelisahkan. Sampai Imam Sufyan Ats-Tsauri juga mengatakan sudah halal nih, uzlah ini sudah halal ini. Ya. Ya Allah. Kultu ngucap sapa ingsun Imam Ghazali, ana ya ingsun, wala in halat lan lamun wis halal fi zamane dalam zamane Imam Sufyan Ats-Tsauri wis halat apa uzlah fi zamane dalam zamane Imam Sufyan Ats-Tsauri fa fi zamanina hadza mongko ing dalam zaman kita iki zaman Imam Ghazali wajib apa uzlah wa ftaradut lan yo wajib apa uzlah. Dadi wajib uzlah nang zaman Imam Sufyan Ats-Tsauri ae wis halal kok uzlah iku berarti saiki malah wajib ngono dawuhe Imam Ghazali, kesimpulannya Imam Ghazali. Wan Sufyan Ats-Tsauri aidon lan saing Sufyan Ats-Tsauri aidon kelawan maneh ana ustune Sufyan Ats-Tsauri ku kataba nulis surat sapa Imam Sufyan Ats-Tsauri ila Ubadin Al-Khawas, Ubad Al-Khawas rahimahullah. Piye ngendikane amma ba'du ana pun tawi sakwuse selawat salam hamdalah selawat salam sak piturute. Fa innaka mongko sedune sira he Ubad iku fi zamanin ing dalem zaman kana kang ana sapa ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam para sahabate Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ya ta'awadzuna padha nyuwun perlindungan sapa sahabat billahi kelan Allah min an yudrikuhu saking yen to nemoni sapa sahabat ing zaman ya
fima ing dalem riwayat balagona kang tumeka apa ma ing kita. Aku krungu biyen para sahabat iku ya senantiasa minta perlindungan untuk agar tidak sampai menemui zaman seperti zaman kita ini. Ketahuilah wahai ubat, sesungguhnya engkau hidup pada zaman yang dulu para sahabat-sahabat Kanjeng Nabi itu berlindung dari zaman ini, dari riwayat-riwayat yang sampai kepadaku. Para sahabat itu dulu senantiasa mohon perlindungan dari Allah agar terhindar dari menemui zaman-zaman kita ini. Walahum lan iku tetap kedua para sahabat minal ilmi saing ilmu mau tawi barang lesa kang ora ana apa makulana tetep kedue kita. Fakaifa mongko kepriye bina kelawan kita hina adrukna hunalikane nemoni kita hu ing zaman ala qillati ilmi ning atase sithike ilmu wa qillati sabrin lan sithike sabar wa qillati awanen lan sithike pira-pira pembantu, orang-orang yang membantu yang menolong alal khairi ing atase kebagusan wa kadarin lan kotoran minat dunia saking dunya wa fasadin lan kerusakan minan nasi saking menungso. Fa inna Umar mongko sedune Sayyidina Umar fa inna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu sedune Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Sayyidina Umar piye dawuhe fil uzlati ku tetep ing dalam uzlah rohatun utawi ngaso min khulata isui saking campurane keelekan. Imam Sufyan Ats-Tsauri menulis surat kepada Ubad bin Ubad bin siapa? Ubad Al-Khawas mengatakan, wahai Ubad, kamu ini hidup pada zaman yang dari riwayat-riwayat yang aku terima, dulu para sahabat itu senantiasa mohon perlindungan Allah agar tidak menemui zaman ini. Nah sekarang kita tahu bahwa para sahabat itu lebih tahu dari kita, lebih punya ilmu dari kita. Para sahabat itu mengetahui hal-hal yang kita tidak tahu. Lalu bagaimana kita ini ketika kita menemui zaman yang dulu ditakuti para sahabat itu, sedangkan ilmu kita ini sedikit, kita juga kekuatan kita untuk bersabar juga lebih sedikit. Orang-orang yang membantu kita dalam kebaikan sedikit. Dunia ini semakin kotor, manusia-manusianya rusak, gimana ini? Ya tidak ada pilihan selain uzlah. Sayyidina Umar mengatakan bahwa kalau kita beruzlah, uzlah itu merupakan istirahat dari bercampur dengan kotoran, bercampur dengan kejelekan. Uzlah itu adalah istirahat dari keadaan bercampur dengan kejelekan. Wa fi mithli hadza ing dalam padane iki kiladen ngendikaake dalam syair hadza zamanul ladzi kunna nuhadiruhu fi qawli Ka'bin wa fi qawli Ibni Mas'udi dahrun bihil haqqu mardudun bi ajma'ihi wa dzulmu wal baghyu fihi ghairu mardudi a'ma asammu minal azmani multabisu fihi li iblis taswibun wa tas'idu indama hadza wa lam yahdus lahu ghiyaru lam yubka mayyitun lam yubka maitun wa lam yufrah bi mauludi lam yubka maitun wa lam yufrah bi mauludi. Hadza utaiki ku zaman alladzi yaiku zaman kana kang kunna kang ana sapa kita wis tahu kita iku nuhadiruhu nyingkiri kita ya hu ing zaman fi qouli Ka'bin ya kang memperingatkan kita hu ing zaman fi qouli Ka'bin ing dalam dawuhe sahabat Ka'ab wa fi qouli Ibni Mas'udin lan
ing dalam dawuhe sahabat Abdullah bin Mas'ud. Dahrun yaiku mangsa bihi kang ing dalam dahar al haqqu ta kebenaran kumardudun den tolak bi asma'i kelawan sekabehane kebenaran. Wa zulmu hale utawi kezaliman wal baghyu lan lacut dan kedurhakaan fihi ing dalam zaman iku ghairu mardudin ora den tolak. Ini adalah zaman yang dulu sudah kita peringatkan di dalam apa yang disampaikan oleh sahabat Ka'ab dan sahabat Abdullah bin Mas'ud, yaitu zaman ketika kebenaran ditolak seluruhnya, sedangkan kezaliman dan kedurhakaan tidak ditolak. A'ma wa asamu, a'ma wuta wa asamu lan budek minal azmani saing pira-pira zaman sapa multabisun lah akma iku wuta asammu tur budek minal azmani saing pira-pira zaman multabisun utawi wong kang bingung ya, karena multabis itu artinya campur antara benar dan salah. Jadi orang yang bingung antara benar dan salah. Fihi ing dalam zaman. Fihi ing dalam zaman li iblisa iku krana iblis taswibun utahe mudun wa tasidun lan munggah. Di zaman ini, di antara zaman-zaman yang lain, orang yang bingung itu menjadi buta dan tuli. Dan di dalam zaman itu orang naik dan turun karena iblis. Iblis yang menggerakkan orang-orang. Indama hadza lamun langgeng apa hadza iki walam yahdus lan ora terjadi, ora anyar teko lahu kedue hadza apa ghiyarun perubahan lam yubka mongko ora bakal den tangisi sapa mayitun wong mati walam yufrah lan ora den bungai sapa bimauludin bayi lahir, bayi kang den lahirake. Kalau keadaan ini tidak berubah, keadaan kacau balau ini tidak berubah, maka pada akhirnya nanti mayit orang mati tidak lagi ditangisi dan bayi yang lahir tidak lagi membangkitkan kegembiraan. Mayit tidak ditangisi lagi karena sudah terlalu banyak orang mati, tidak sempat lagi nangis, sudah biasa. Sudah terlalu biasa orang mati. Ya, orang-orang Syria, orang-orang Libya, orang-orang Irak, orang-orang Yaman, Somalia, mereka tidak sempat lagi menangis karena orang mati sehari-hari begitu banyaknya, sudah menjadi biasa. Dan kalau ada bayi lahir bukan malah senang, malah prihatin. Wah, ketaban cangkem meneh, golekno pangane kangelan. Ada bayi lahir malah susah, bukan tambah senang. Apalagi kayak di Yaman yang sekarang sudah mungkin lebih 10 juta orang kelaparan di Yaman. Ya. Kalau tidak ada perubahan, maka kita ini sekarang gimana caranya kita berjuang supaya keadaan ini berubah, supaya mereka yang sekarang ditimpa kekacauan itu kembali punya kesempatan untuk membangun masa depan. Ya Allah, laqad wajadtu lan yakti teman-teman wasdemu supaya ingsun an Sufyan bin Uyainah saing Sufyan bin Uyainah ana ustune Sufyan bin Uyainah iku kala ngendika sapa Sufyan bin Uyainah kultu matur sapa ingsun li Tsauri maring Sufyan as-Tsauri ausini mbok inggih masihati panjenengan ing kula
Qala ngendika sapa Sufyan Ats-Tsauri, aklil nyithikake sira min ma'rifatin nasi saing kenal menungso. Kultu matur sapa ingsun yarhamuka mugi paring rahmat ing panjenengan sapa Allah Gusti Allah alaisa qad jaa napa mboten nonton niku sampun dugi fil khabari ing dalam hadis inggih menika dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aksiru min ma'rifatin nas ngekeh-kehono sira min ma'rifatin nasi saing kenal menungso fa innalikul mukminin mongko sedune ku tetep kedue saben-saben mukmin syafaatan syafaat. Kanjeng Nabi lho dos pun Kanjeng Nabi rumiyin kan ngendika terus kengken ngenal tiyang sak kata-kataipun wong saben-saben tiyang mukmin menika beto syafaat saged nyafaati. Sufyan bin Uyainah menghadap Imam Sufyan Ats-Tsauri dan berkata meminta wasiat, minta nasihat, wahai guru Sufyan Ats-Tsauri, berilah wasiat kepadaku, nasihatilah aku. Sufyan Ats-Tsauri berkata, ya sedikitkanlah mengenal manusia. Jangan terlalu banyak nyari kenalan, sedikit saja kenalanmu. Dan kemudian aku mengatakan, Sufyan bin Uyainah mengatakan, loh itu gimana, itu kan ada hadis yang mengatakan supaya Kanjeng Nabi mengatakan banyak-banyaklah mengenal orang karena setiap mukmin itu membawa syafaat. Kala ngendika sapa Sufyan Ats-Tsauri, la ahsabuka ora nyono sapa ingsun ing sira ra'aita iku weruh sira qatu babar pisan ma ing barang takrohu kang ora seneng sira illa mimman kejaba saing wong ta'rifu kang kenal sira. Jare ya kata Imam Sufyan Ats-Tsauri katanya, loh, kamu itu kan ndak ada yang tidak kamu sukai kecuali kamu lihat ada pada orang yang kamu kenal. Kalau kamu melihat hal-hal yang tidak kamu sukai itu pasti kamu melihatnya ada pada orang yang kamu kenal. Kalau kamu ndak kenal kan kamu ndak tahu dia bagaimana, sehingga ndak ada yang tidak kamu sukai darinya. Qultu matur sapa ingsun Sufyan bin Uyainah ajal nggih pancen nggih. Iki isih normal iki. Isih normal. Ini masih normal. Tidak menemui hal yang tidak disukai kecuali dari orang-orang yang dikenal. Kalau semakin sedikit kita mengenal orang, semakin sedikit kita melihat hal, kita menemui hal yang tidak kita sukai. Ya kan? Kita ada orang mengingkari janji kan orang yang kita kenal. Kita dibohongi oleh orang yang kita kenal. Kita disakiti hati kita oleh orang yang kita kenal. Ini zaman masih normal. Sekarang ini gara-gara revolusi informasi ini orang tidak kenal itu loh. Kok bisa dibenci itu loh, tidak kenal. Cuma dengar-dengar kabar aja. Padahal dia tidak ngerti betul. Cuma dengar-dengar katanya begini, katanya begitu. Ikut-ikutan membenci. Kok terjadi hari ini? Ini ya semakin tidak normal dibanding zaman itu. Fara'aituhu mongko ketemu weruh ingsun hu ing Sufyan Ats-Tsauri ba'da mauti ing dalam sause kapundhute Sufyan Ats-Tsauri fil manami ing dalam impen bihijajin ing dalam pira-pira hajian tegese beberapa tahun. Nah, kemudian Sufyan bin Uyainah ini bermimpi ketemu dengan Sufyan Ats-Tsauri beberapa tahun setelah wafatnya Imam Sufyan Ats-Tsauri. Fakultu moko matur sapa ingsun ya Aba Abdillah. Wahai Abu Abdillah iki kunyahe Sufyan Ats-Tsauri, nama kunyah dari Sufyan Ats-Tsauri, Abu Abdillah. Ausini mbok inggih masihati panjenengan ing kula. Kala ngendika Sufyan Ats-Tsauri, aklil
min ma'rifatin nas nyithikake sira saking kenal menungso mastatokta selagine kongang sira fa inna takhallusa mongko sedune slamet minhum saking menungso iku sadidun angel. Beberapa tahun kemudian setelah beberapa tahun setelah wafatnya Imam Sufyan Ats-Tsauri, Sufyan bin Uyainah ini mimpi ketemu Sufyan Ats-Tsauri dan lagi-lagi Sufyan bin Uyainah minta wasiat dari Sufyan Ats-Tsauri. Wasiatilah saya wahai Abu Abdillah, ini nama kunyah dari Sufyan Ats-Tsauri. Ini saya mengulangi nasihatnya ketika beliau masih hidup, sedikitkanlah mengenal manusia, karena sulit sekali selamat dari kejelekan orang itu. Kejelekan sulit dari kejelekan manusia itu sulit. Nah, sedikitkan sebisa-bisamu, sedikitkanlah mengenal manusia. Itu wasiat dari Sufyan Ats-Tsauri. Ya. Nah, sedingkas waqat kilan teman-teman usden ngendikake fi makna hadzal khabari ing dalam maknane ikilah riwayat, ikilah cerita nazoman ing nazom syair wa mazil tumuzlahal masyibu bimafraqi ufattishu iki ala shawab iki an niku ora ala ufattishu an hadzal warawa ukashifu ngono enak fama in araftan nasa illa zamamtahum jazallahu khairan kullaman lasta a'rifu wa mali ya zambun astahiqu bihil jafa siwa annani ahbab tuman lai sayun sifu wa mazil tulan ora gingsir-gingsir sapa ingsun mudlaha semenjak pertelo apa almasibu uwan bimafroqi ing dalem kelawan piyaan rambut ingsun. Rambut iku ana piyak tengah ana piyak pinggir piyakan rambut ingsun ana uwane ufattisu niti-niti sapa ingsun an hadzal wara ngono saking ikilah makhluk menungso wa ukasifulan nyingkap sapa ingsun fama in arafta mongko ora lamun kenal sira annasa ing menungso illa zamam tahum kejaba maidu sirahum ing menungso mencela sirahum menungso jaza muga-muga paring ganjaran sapa Allah Gusti Allah khairan ing ganjaran kang apik kulaman ing saben-saben wong lastu kang ora ana sapa ingsun iku arifu kenal sapa ingsun ya. Wa mali lan ora ana li ku tetep kedue ingsun dambun utawi dosa astahiku kang ngekaki sapa ingsun bi lan dosa al jafa ing kembegedutan begedut ing kekerasan hati siwa anani kejaba sedune ingsun niku ahbab tu nresnani sapa ingsun man ing wong lae sayun sifu kang ora insaf sapa man sing ora jejeg sapa man sejak di rambutku di belahan rambutku muncul uban aku sudah meneliti makhluk-makhluk ini dan aku menyingkap pengetahuan tentang mereka maka tidak ada orang yang kukenal kecuali aku mencelanya. Setiap orang yang kukenal aku ngerti kejelekannya dan mereka setiap orang punya cacat yang bisa kucela. Maka mudah-mudahan Allah memberikan pahala yang baik kepada orang yang tidak kukenal. Dan aku tidak punya dosa yang membuat hatiku menjadi begedut, membuat hatiku keras kecuali bahwa aku menyukai orang yang tidak lurus, orang yang tidak lurus sifat dan kelakuannya. Orang yang tidak baik malah disukai, itu menjadikan hati menjadi keras. Ya.
Waqat kilan teman-teman den qala lan ngendika sapa syair wong kang gawe syair wakilan den critakake kutiba den tulis ala babidari ing atase lawange omah yaiku tulisan jazallahu man la ya'rifuna. Dulu itu ditulis di pintu rumah, jazallahu muga paring ganjaran sapa Allah Gusti Allah man ing wong la ya'rifuna kang ora kenal sapa man ing kita khairon ing ganjaran apik wala jazalan ora lan muga ora paring ganjaran sapa Allah bizalika kelan mengkono-mengkono ganjaran apik asdiqa anak ing pira-pira kanca kita fama uzina mongko ora nglarani ing kita qattu babar pisan illa minhum kejaba saking asdiqa saing kanca. Muga-muga jadi dulu itu ditulis di pintu rumah, semoga Allah memberi pahala yang baik kepada orang yang tidak mengenal kami dan tidak memberi pahala kepada teman-teman kami. Karena tidak ada yang menyakiti kami kecuali teman-teman kami. Ya sing nglarani kowe nek ora kancamu sapa? Wong ora kenal karo kowe nglarani piye? Ya. Wan sadulan padha nyanyekake sapa wong-wong fi ing dalem tembung mau ing dalem tembung jazallah sak teruse mau jazallahu annal khaira man laisa bainana wala bainahu wuddun wala na ta'arafu fama sabana hammun wala lana aza minan nasi illa man nawaddu wa na'rifu. Jaza muga-muga paring ganjaran sapa Allah anna saing kita al khaira ing kebagusan man ing wong laisa kang ora ana iku bainana ing tetep ing dalem antarane kita wala bainahu lan ora ana ing dalem antarane man wudun utawa apa wudun kasih sayang wala nata'arafu lan ora saling kenal sapa kita fama sobana mongko ora ngenani ing kita ngesokake ya ora ngenani ing kita fama sobana mongko ora ngenani ing kita apa hamun kesusahan wala nalanan ora ya menani ing kita apa ada piloro minan nasi saing menungso illa man kejaba saing wong nawadu kang tresno sapa kita wa na'rifulan kenal sapa kita. Semoga Allah memberikan pahala yang baik dari doa kita kepada orang yang tidak ada, yang antara kita tidak ada saling cinta dan tidak saling mengenal. Karena tidak ada kesusahan ataupun kesakitan yang mengenai kita dari manusia kecuali dari orang-orang yang kita cintai dan kita kenal. Orang yang tidak kenal tidak bisa menyakiti kita. Kita ini disakiti oleh orang-orang yang kita kenal. Mulane ora usah kenal ae timbang kowe. Naam qol Fudail wallahu a'lam bissawab.